lijepi sunčani dan u Kataluniji, u Španjolskoj. Danas je 15. Mislim da je 15. Došla nam je jesen. Ja i stara gospođa smo izašli da malo iskoristimo ovaj lijepi dan. Neki ste mi rekli da tamo u našim krajima već ložite, da se grijete, da je iznimno zima. Ovdje u Španjolskoj nije, kao što možete vidjeti. Lijepo nam je, sunčano, tako skoro cijelu godinu. Današnji video da ćemo ga napraviti zato što ste neki pitali stvari o staroj gospođi. Htjeli se znati da li je stara gospođa dobar motor, kako se ponaša kad je na iskušenju i u teškim situacijama i šta mislim o njoj i šta sam napravio na njoj za put u Maroko. Prije nego što počnemo uopće da pričamo o staroj gospođi, ja vam moram reći da kao mladi čovjek na Balkanu uopće nisam razumio zašto neki ljudi vole motore. Meni ti motori nisu ništa značili, niti bilo kakvo prevozno sredstvo u biti. Ni auti, ni motori. Bio sam neki sportski tip. Čak, dobro, recimo iskreno nisam ni imao uvjete da si mogu priuštiti neki motor ili neki automobil, ali me nisu ni zanimali. Ono što je meni bilo drago, to je koristiti moje tijelo, baviti se sportom, i sa biciklom, rošulama, hodajući, trčeći. Bavio sam se raznim sportovima, atletizmom, borilačkim sportovima, košarkom i tako dalje. Tako da sam čar motora otkrio iznimno kasno i sasvim slučajno. Prvo sam došao u kontakt sa nekom Vespom koju sam imao 10 godina, jednostavno od koje se nikad nisam ni brinio, niti obraćao pažnju, jednostavno nalio bi benzin, ulje i vozio bi je. U 10 godina nikad nisam na njoj ništa promijenio, ne sjećam se čak da li sam i gume na njoj promijenio, nikakvim se održavanjem nisam bavio. Kad bi našao onako na podu da su je srušili i da je imala neke udarce s jedne strane, ja bi onda nogom udario s druge strane u drugom smjeru da to ispravim, sjeo na motor, upalio ga i otišao. I tako 10 godina. I onda jednog dana jedan susjed koji je Englez, on se vraća u Englesku, kao većina Engleza koji dođu živjeti u Španjolsku, poslije jednog vremena se vrate zbog lošeg ekonomskog standarda. Ovdje je iznimno dobro što se tiče klime, hrane i ljudi, ali ekonomija je lošija strana, na lošoj strani Europe. I onda je on odlučio vratiti se i imao je neki motor 125, da je lim, i onako neki naked bike izgledao, lijepo izgledao, on je tu stavio, vredio je skoro više Lauspuff nego motor, on ga je malo uredio i tako dalje, i onda kako ga nije htio uvoziti nazad u Englesku, odlučio ga je prodat. I onda je taj motor, zapravo motorčić za mene, meni je otvorio svijet motora. Tako da to kažem, nekako odjednom kažem, mogao sam da vozim nekakav, ajmo reći neku športsku vožnju u krivinama, naučiti kako praviti one trajektorije kroz krivinu, kako se naget, kako konstantno održavati brzinu, kad treba ubrzati, kad je apex krivine, kad izaći iz nje. I odjednom sam u moje slobodno vrijeme bi izašao da vozim taj motorčić po krivinama. I onda sam ja skužio da se meni zapravo to sviđa. Sviđa mi se, kasno sam otkrio, već skoro na kraju 30-ih. Ali bolje ikad nego nikad. I onda sam imao neku, kako se to kaže, progres, odrastanje što se tiče tih motora, ali svaki sljedeći motor koji je bio u većoj cilindraži i zahtijevao više vremena. Prvo za naučiti ga dobro voziti, a onda poslije toga održavanje. Motor je iznimno intenzivnog održavanja. Znači nije kao automobil. Gume se troše brzo, lanac se troši brzo, kočnice isto tako relativno brzo se troše ako ih uspoređujemo s automobilom. I onda na motoru bilo koji dio da otkaže ili da ne radi ili ima neku problematično funkcioniranje, cijeli motor stane. Znači u autu ti možeš ne raditi brisači, jedno od vrata se ne otvara, neki je prozor možda zaglavljen, ali ti dalje voziš. Na motoru nije tako. Na motoru bilo šta se pokvari, kako ima minimalnu količinu svega što mu treba da funkcionira, čim jedna komponenta ne funkcionira, imaš problem s cijelim motorom. Stara gospođa je bila na prodaji.
Bila je na prodaji, pitali su za nju 2300 eura. Imala je relativno malo kilometara, stara gospođa. Pogledat ću poslije koliko je bilo. Ali sad ima 62.000. Ovi motori navodno mogu da stignu i do 100.000 km bez problema, a i dalje vidio sam oglase sa 150.000 km na Transalpu. Kako je nisam vozio u mehaničara da isprobam sve, jednostavno zaljubio sam se u nju i htio sam je imati odmah. Tako da, kao po običaju impulsiva sam, mogao bi malo više misliti prije nego što radim stvari, ali takav sam, ne mogu si pomoći. Tako da, jedino što sam napravio, to je promijeniti ulje i zamijeniti pločice za kočenje na prednjim i zadnjim kotačima. I meni je motor izgledao ok. Ispostavilo se kad sam otišao na put da je zapravo motor gubio vodu na kućištu termostata. To već možete pogledati u onoj seriji o putovanju u Maroko kako je to prošlo. I da je lanac bio na kraju svog života, na kraju ciklusa života. Motor je iznimno komotan, praktičan, dobar je osjećaj za vozit ga, u krivinama se drži odlično na asfaltu, a i što se tiče ovako off-roada, pa može i on svugdje negdje, nije sad to neki baš off-road motor, ali čovjek može da ode negdje na stramputicu, na neki šljunak, da se petra po planinama i nema tu nikakvih problema. Rekli smo da je početna cijena motora bila 2300 eura, a ja sam taj motor kupio za 1700 eura. Na osnovi čega sam ja uspio smanjiti cijenu 600 eura. Ne znam da li se to događa isto na Balkanu, ali ovdje vozila proizvedena prije 2006. ne mogu da uđu u velike gradove. Ne samo u centar, nego općenito ne mogu da uđu u velike gradove. Tako da im cijena tim vozilima pada iznimno brzo. Žao mi je što već sad ne mogu ući u Barcelonu sa njom, jer za posao mi ide iznimno dobro moći doći točno na ulaz od zgrade na kojoj treba da radim. Motor ti to omogućava, ali s ovim motorom ja ne mogu dolaziti u te velike gradove. I u skorijoj budućnosti neću moći dolaziti niti u male gradove, jer u tom planu 2030. Ja mislim da će oni maknuti sva vozila sa motorima sa unutrašnjim sagorijevanjem. Mislim da će ih maknuti iz cirkulacije, da tako kažem. Sad da vam kažem stvari koje sam kupio, pa ćemo ih pogledat. Prvo ćemo početi od ovih odbrana. Znači one brane navodno motor od pada, od udaraca, okružuju totalno motor. Marka se zove Head. Valjda sam to dobro izgovorio. Koštalo me je, ako ćemo pogledati tu, 145 eura. Ja sam sam instalirao to. Nije težak proces, dobro je opisano u manualu kako to da se napravi. I rezultat je odličan. Mislim da je to iznimno pametno uložen novac. I ja bih definitivno preporučio taj proizvod. Tu instalaciju odbrambenu iskoristio sam da spojim na akumulator koji se nalazi ovdje ispod. Spojio sam tu kabel sa bridama. Kabel prolazi, dolazi ovdje na volan i onda sam ugradio na ovim šarafima koji služe da drže volan ovaj slot koji služi da se tu spoji upaljač, onaj automobilski upaljač ili nekakvi aparati koji mogu da rade sa napajanjem od baterije motora. Iznimno korisno, tu sam ja punio telefon, tablet, onu pumpu za puvanje guma i tako dalje. Znači, ova odbrana mi je služila za dvije stvari, znači tu u jednoj strani ona brani motor, a u drugoj mi je služila kao linija na koju sam stavio kabel za napajanje ovog slota ovdje. I još sam nadodao ovaj bar ovdje da mogu da tu nosim neki materijal. Mislim, inicijalna ideja je bila da tu stavim mobitel ili GPS, ali na kraju nisam, nego sam jednostavno stvari koje su mi trebali stavio bi unutar ove torbice, spojio bi tu kabel, stavio bi unutra i onda se tu unutra punilo. Sljedeći komponent koji sam isto instalirao za putovanje u Maroko je od marke Givi, ovdje oni kažu Givi.
Morao sam skinuti neke elemente ovog nosača jer sam kutije za putovanje koje sam kupio, malete ili kako se kaže kofere, morao adaptirati. Oni su univerzalni. Što se tiče samog nosača, on stvarno ima dobra mjesta gdje se naslanja na motor. Iznimno je dobro napravljen. Bilo ga je relativno lako instalirati, morao sam napraviti neke adaptacije, morao sam bušiti ovaj zaštitnik od blata i žmigavce sam morao maknuti s njihovog originalnog mjesta koje se tu nalazilo, dodati ekstra kabel, spoj i prebaciti ih ovdje. Znači, bilo je tu posla možda 2 sata, ali iznimno je dobro objašnjeno kako da se napravi to sve i nije bilo teško, nije bilo nekih nejasnoća, iznimno praktično. A što se tiče ovog kofera, on je došao sa kupovinom motora. A još samo da nadodam, ovi Givi nosači su koštali 120 eura i mislim da je to iznimno pametno uložen novac isto, kao i Crash Bars. Zapravo sve ono što sam nadodao je bilo neophodno i iznimno potrebno za to putovanje. I kao posljednje pokazat ću vam ove kutije ili kofere za putovanje. Oni su od firme koja se zove BagTech, mislim da se tako zove. Koštali su 160 eura. Oni su univerzalni. Nažalost, nisu baš neka kvaliteta, ali služe svojoj svrsi. Najgori dio ovih kutija je zapravo što čovjek mora sam presuditi gdje da montira ove soporte, nosače, i da budem iskren, to uopće nije bilo lako. Da budu simetrični, da se dobro naslone na nosače, bilo je iznimno teško. Proveo sam cijeli dan pokušavajući montirati, ovdje sam čak i sjekao nešto iznimno ružno osjećeno, srećom to se ne vidi, ali i dalje služi svrsi. Na ovoj kutiji sam napravio par pogrešaka, kao što možete vidjeti morao sam stavljati onu bikomponentnu pastu za hladno varenje, da zatvorim rupe koje sam napravio, koje nisu tu trebale da idu. Mislim, sve je prljavo, sorry zbog toga ali ja nešto puno ne perem motor, a koristio sam ih puno. Od aluminija su one gume isto što dođu unutra, sad ću vam to pokazati, ću por ključeve. Nisu bile učvršćene ničim, tako da sam morao staviti silikon. Dobra strana je što su nepropusne, iznimno su lagane, od aluminija su, zasad se dobro drže, jedino što ih je vrlo lako ogrebati i šprljati i onda se to poslije više ne može skinuti. Gore na kutiji imate ove usjike za možda nešto montirati tu i za zakačiti, tako da je to praktično. A sad ću vam pokazati unutrašnjost. Šta se sigurnosti tiče, sistem brave je jako jednostavno. Ja mislim da bi se to čak moglo i sa nekim šrafcijerom lagano otvoriti. Nije to nešto posebno sigurno, ne bi ja to ostavio puno na ulici bez nadzora. To što sam vam prije objašnjavao, evo tu još ima neke robe, neke kese. Ove gume koje su tu da ne ulazi voda, one dođu bez da budu pričvršćene, pa sam morao stavljati silikon da ih stavim na mjesto, jer svaki put kad bi skinuo poklopac, ova guma bi se makla sa svog mjesta. I onda sam stavio onaj crni silikon. Tako da je to za sad ok, do daljnjeg se drži. Što se tiče montaže, ona je iznimno lagana, imate ovdje ovaj šaraf. Ono labavi ovu polugu, namjestite je na nosač i onda zategnete i tako da je iznimno lako montirati i dezmontirati, ali treba imati pristup, ako je kutija puna do vrha, morate skinuti par stvari da bi mogli skinuti nosač. Da li bih preporučio ove kutije? Pa ne bi baš, jer nisu neka kvaliteta. Preporučio bih kako neko ne misli ulagati puno novaca, znači 160 eura za 2 kutije, navodno od 40 litara, ja ne znam da li tu stane 40 litara, moglo bi biti. Stvarno su prostorne, može tu svašta da stane. To im je dobra strana, što su jeftine, imaju puno prostora. Što se kvalitete tiče, nisu baš kvalitetne, ali poslužile su, vidjet ćemo dokad će poslužiti dalje. Za sad nisam imao nikakvih problema, mada ih još nisam probao na većim kišama tako da ne znam da li su totalno nepropusne. Proizvođač kaže da su nepropusne, a to ćemo još vidjeti.
A još jedna stvar da nadodam vezano uz te kutije, kad se montiraju na nosače, kako su tog oblika i još dodate poprilično, mislim one su jako malo aerodinamične, kad nadodate još težinu u njih na taj zadnji dio, uzrokuju vibracije u volanu u brzinama od 30 do 60 km/h. Pa ajde, bit ću brz, neću vas puno daviti sa ovim. Nisam imao vremena da to napravim lijepo, tako da se može vidjeti, jer već je kasno, kao što možete vidjeti nema sunca, spušta se noć. Tako da sam ono vremena što sam imao potrošio da to napravim na brzaka. Pa ništa, pokažem vam. Nije bilo lako jer nisam vidio, ja nisam skinio onaj termostat, originalno ga je napravio onaj mehaničar. Evo ovdje onaj dio što su oni napravili, ovo ću sačuvat ko uspomenu, očistiti i sačuvat. Kupio sam polovni dio, zapravo kućište sa termostatom. Nije bilo lako montirati, da vam budem iskren. Gledam sad da li gubim negdje tekućinu, zasad se drži, pod pritiskom je, vruće je. Ventilator se ne pali, mada izlazi neki dim tu, ali mislim da je to višak tekućine koji se prošao po podu. Zapravo je pao svukuda jer je nepraktično za ovdje utočiti u radijator, tako čekam da se ovo ispari, temperatura je poprilično ok, na sredini je, bar pokazuje za sad da radi. Ništa, čekam da se završe ova isparavanja tekućine i onda ću da sklopim motor. A da, osim toga imam i novi lanac, novi župčanik, evo ga čisti je, novi lanac, vidim da ga treba malo zategnuti, onaj prednji je isto novi, tako da vidimo kako će se držati to što sam napravio. I to je to. Poslije vam još objasnim neke stvari. Idem sad sklopit motor, završiti s tim. Pa neka završna riječ što se tiče motora, ja sam iznimno zadovoljan. To je iznimno polivalentan motor koji služi praktično za sve. U ničemu nije nešto posebno dobar, ali zapravo ono čemu je dobar da služi za sve. Literalno čovjek može da putuje s tim motorom, da ide na posao, da vozi po cesti, da vozi off-road, iznimno vjeran motor, sve su komponente poprilično dobre građe, mislim ipak je to Honda. Ja sam iznimno zadovoljan, sad naročito sad kad imam ponovo kućište termostat, novi lanac i tako to, stvarno uživam u motoru, imam neke planove da napravim neka putovanja, o tom ćemo već pričati, vidjet ćemo da li će to biti viabilno, da li se to može ostvariti. I ništa, kao i uvijek, hvala vam na gledanju i vidimo se.